We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. Beside the world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. Of faith, faithful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end.
Totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end, to your mission, Lord. We give our hands to your vision, Lord. We give our Joy Escoto, Prudencio Belleza, para king birthday blessings ng Conrado San Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Dr. Trinidad Roque Arcilia, Rachel Sue and Mary Grace McCormick, Michael Karina McCormick and grandchildren, Dr. Edna Sesgo, Elise Gandersen, Leah Cruz at Lorna Kudya. Para king malagwang kapaldana ng Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Apong Telo Mendoza, Among Francis Kiko Dizon, Julius Kabutahe, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Marlon Balagtas, Joel Guanlao, Dennis Vitug and family, J.R. Concepcion, at para king successful operation ng Joel Guanlao at Henrik Gandersen. Ganakantala naman ding kaluguran tamang mayangon na biye, Jimmy Dirain para king kayang first death anniversary, Emigio Lingad, Bienvenido Limson, Nathan Win Ramos, Jenny Mangila, Corazon Montemayor, Dionisio Marukot Jr., Jelaine Viray, Victor Isip, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Among Francisco Mendoza, Federico Boigo, Estrelita Cristino, Sixta Ramos para king kayang first death anniversary, Alicia Bagang para king kayang 9th day, Leticia Manabat para king kayang 40th day, Emmanuel Kibuloy Jr. at para ka rin kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na detang ala ng makaganaka karela. Kayang kewa
Kilagyo ng ipang paning anak, paning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kabayapan ginatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kapatid siya tala rin kay katang kasalanan, ba't karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Gino, mi paralaka, ban pa kaya panding sisisi. Gino, pakadudo. Ginoo pakalulu. Kristo, dinatangka banawsan ding palpikasala. Kristo, pakadudo. Kristo pakalulu. Gino, manigapo ka para kaya kami, dane ng wananingig pa. Gino, pakadudo. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa may payang tuto, pakadudwa nakatamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, hindala nakatasan naging bilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Kay paming mayupaya, yung anak mo, tinggap na yung kay kaming kasakitan, banituro na kay kami, yung kayapan, ning kapibabatan, king makatawong kapanamdaman. Pagramdaman mo ring panalangin, adarawon mi, para ka ring masakit, ming kapatad, at alastas da sana, ring sablang magdusa king sakit, kapanamdaman o kasakitan, ing may pili lang maging banal at abalo ing makaugnela kang Kristo king kayang pamagdusa para king kaligtasan ning yato. Kaya ang mabibi at magari kambemo at ning banal na Espiritu Diyos manggaman king alanghangga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreyo. Enepe pailalam ning Diyos karing anghel, ban manuknangan king bayong yatong malapit nang datang. Ing yatong kiyakatamong ening pisasabyan. Bagkus, antimoyng masasabi king metong nang dake ning kasulatan. Nanuya ing tao, o Diyos, bameng ganakan, o ing anak ning tao, bameping ingatan. King dita kapanawon, gewameng mababang bagya karing anghel. Dapat pitunganan meng ligaya at dangalan, amangayn tulid king metong ayari, at gewameng talapanibala king sablang bage. Inyang ing Diyos gewaneng talapanibala king sabla ing tao. Ing sabla pepasakop na kaya, king kasalukuyan, etaya pa akakit sa sakop ing sablang bage ing tao. Dapat ing akakit tamo, ya Jesus, aking sinaguling panawon, may gawang mababang ditak kesa karing anghel. Ngeni akakit tayang makakorona king ligaya at dangalan, uli na ning kamatayan, adelanana. Kaburyaning Diyos, king takmanyang kamatayan, Iyesus, para kaya katamungan. Karampatan mong tuto, king ing Diyos halina lang, at papanatili king sabla, ing gawa ning ganap, Iyesus, king kapaminataning kasakitan. Panadala na laring dakal ng anak, king pamakirake, king kayang ligaya. Iyesus yung panibataning karelang kaligtasan. Ing pabanal karing tao, ya Iyesus. Ya ang poding taong pabanalana, metong lamo ikpa. Inya nalapi ka rin ausan kapatad na ring tao. Antikeni ing sinabi na, isalita ke ing lagyo mo karing kanakong kapatad. Dalit kong kapuryan keka, king arapan daring sablang taong makatipon. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Binyemo king kekang anak king upaya, babaw ning sablamong lelangan. Binyemo king kekang anak ing upaya, baboning sablamong lelangan. O Ginoo, akya kaming Ginoo, sakdalya kamalan ing lagyo mo king mabilo gayato.
Nanuya ing tao, ba't kaya kayang gaganakan? Nanuya pining tao, ba't kaya kayang pagmalasakitan? Binyemo king kekang anak ingupaya baboning sablamong lelangan. Makanyan man, lelangan meng alos kapantemo, pitunganan meng kamalan ampon ligaya. Kaya mo penibala ing sablang depat mo, lalam ng upaya, pepasakop mo ing sabla-sabla. Binyemo king kekang anak ingupaya baboning sablamong lelangan. Ding tupa at baka, pati animal ang mga liyap, ayop at tasan king danuman, ating sablang kakawe king dayat malatan. Binyemo king kekang anak ingupaya baboning sablamong lelangan. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Ding kautosaning Ginoo matulid la, dinuman ing tupad tula ing kamtana. Ding utos ning Ginoo ustula, babielang sala karing mata. Alleluia. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimorin. Pamihipad siya king maya pabalita agpangkang Marco. Ligaya keka o Ginoo. Jesus sa ding kayang alagad, Mentala Kapernaum, at kabukasan, aldo na yung Sabat, kanita, tinabiya Jesus king sinagoga, at tinuruya ka rin. Ping malalandering tao, uling king pamanuro na karela, tinuruyang mitmong kayupayan, ere kalupa ring eskriba. Kabudabud linubiya king sinagoga, Pigmeto nga lalaking alip na naning marok ay espiritu. Kukuli sa kiya, nga na. Nanong pakialam mo kay kami, Jesus ning Nazaret. Minta ka keti, ba mo kaming lipulan? Balo ko nung ninuwi ka, ika ing banal, amen ibatan king Diyos. Dapat sebianan ng Jesus sing marok ay espiritu nga na, tahimik ka, luwal kakeya. Pepagalgalanin ning marok ay espiriting tao at kukulisak yang linwal keya. May nga pamulala ring sabla. Inya ngarang may papangutang. Nano iti, ganita pa dimdamian. Agyunong utusan, pati na ring mga rok ay espiritu at mamento na lang naman kayo. At mabilis may kalat, king mabibidog a Galilea, ing balita tungkol kang Jesus. Mayap ng balita ni kay katang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Kasakit na ning manaralalakang kasabi na eh. Ding audience mo, imaginary lang. So imagine nanda na kayo mo, kung nga rin ako karakal. Bisa na yaldo ketang metong parokyang pigsilbihan ko. Ating metong kayanakan. Medyo tinyang problema king pamilya. At medyo tinyang naman problema king drugs, no? Stage na larining pisa na uli nga ne kamong kamwa dapat bayo milyari to pagkasabihan na ako manyawa dyang saop no anong masanting ng gawan uling maragulya paginakit keng pamilyana anak ya kasi keng luwal at bala mo may nga paborenya at yung may nga paboren uling siguro nga nakikeng luwal kulang yung disiplina
Anya pindugo ita may nga salawlaya king Viena. King Muana, states na larening pisana. Pepayaus dako, dening mikipamilya, uling balod na medyo akakasabi ke. So pintalan kiyon, tampi na ako migsutana, bigsadya na ako na anong maning malyari. So, pintalan ke, madrama ining milyari, ako na ipakadrama, kuyarang kunyamo. So, pagsabihan ke, sabi ko, puntalan da ka, mo gagalon din, makanyan. Primero, bisa, ka pupunta mo, ka makialam ke, di ba? Pakialaman da ka kasi, wari pintalan mo ko, papakialam ka nga ako. So, pakialaman da ka, walang problema tang pareho ini. Problema mo, problema ko na naman, may sahop ka tanga. Malagwat salita, yung milyari, wait, sino kuya? At pangako ko kaya na panasigitan din ng pulis. At tikin kita kisukulan. At may salesya yung pisasabihan mo naman. No? Inyang mayaring pisasabihan, drama ngayon, drama. Ipitanda ko rin ng parokyano. Mga naot, alakang katigatig. At alakang katakot-takot. Sabi ko, makanano kong tumakot. Balo na ni nga nakaini, haliwa mo akong kasabi na Gino. So, ito yung sinabi ko. Kasi balo na, kaya beking Gino. Kasabi niya naman. Baliyo king Ebanghelyong may basang yan nung dimdaming may masamas, no? Jesus, manaralya king sinagoga, detangane ning lalaking alipnana ning marok ay espiritu. Kitang panamuna ita, deng alip nan marok ay espiritu, ero lalapitan. Tatakot la, uling pota pati ila, saniba na naman ning marok ay espiritu. Nya den taong makibalo ka rin ning alip na ning demonyo o ning marok ay espiritu. Dilisyan dalang pong pitatakutan. Uling pota ilaman sakupa na lang ning marok kay espiritu niya pintatakot lang ilalalapit. Dapat niya dinatang ni Jesus nanong sinabi raw at nanong pakialam mo kaya kami nga na rin ning marok kay espiritu dinatang ka ba mo kay lipulan balumi nung nino ika yung banal amenibatan king Diyos. Kakilala rin Jesus. Sanyapin ni Jesus, alayang katakot-takot, uling kakilala rin. Baluda nung nuya menibatan. Baluda yung kayang upaya. At, may takutan laki yan. Hanyapin din yung tawong makaramdam king kayang pamanaral. Munandili, king kayang pamanaral, kitang minunang panahon, kitang panahon na ng Jesus sa ita, no? Deng manaral kanita, atin lang otoridad kikilalanan, halimbawa, potang manaral la, deng eskriba, deng parisewo, deng talapanaral, agad na sabihan, agpang kingamano na ng Diyos, agpang kingamano ng Yahweh, o nano, mahintun lang otoridad. Kaya naman, agpang king libro ng propeta, o kaya agpang karing tawong mga atas sa uri kanta, agpang kangaring David, o kaya Moses, atin lang kayo pa yan nakikilalanan, atin lang panalumpakan king karilang kredibilidad, elam makatalakad king sarili rang upaya, ampong kabiasnan. Dapat Jesus sali. Inyang manaral ni Jesus, ako nga nasasabihan ko kay kayo. Yan. Ako sasabihan ko kaya kayo, makanyan. Alayang kikilalanan, otoridad. No? At yung kayang pamanaral, makapagmulala. Munang dili, dini kasing eskriba, pariseo, dini talapanaral. Potang manaral nala, lalatyan dala rin tao. Itang prinsipyo na ng crime and punishment, no? Itang may kasala ka, may parusan ka, mga yan. Ang poretang demands na ng batas, sila ring paka-emphasize na, anyapin ding tao, kay ba lang may karamdam, sira lalo,
bagsakla kapanamdaman, no? Bala mo no, pangalati, bala mo, ano, karo ka pa nga tao, no? Yapi niya ning karelang kapanamdaman, no? Elam ma-inspire ketang pamagsalita da, deni. At alibaw mo ito, kaya mismong karelang kararaptanan, dening talapanaral, no? Instead na supposed to be prophets, pero yung pawalaganda, prophets, no? They are not prophets, but they are prophet-oriented, no? Uling pangabiyayan dala dining mismong taong karelang sasakupan, no? So yapin niya ning maragula pamiyaliwa niya, niyang Yesus yung manaral, mo itang kayang pamanaral, babye pagasa. Kasi yung panaral na kapatawaran, panaral na lugod, no? Tinas na ladangalan, ding eskribat parisewo, pingdakurak do dangalan, ding karelang aralan, Yesus sali, tinas no dangalan, ding kayang aralan, ding kayang susopan, dalimbawa, ding anak, hanggat kayo maging kawangis na rin anak kareni, kayo lungob, king kayarianing Diyos, no? Ding babay, dininano dangalan, ding pakakalulo, no? Nilang pekadina ng emphasis, kayang kayang pamanaral, no? Ding ding makasalanan, no? Kapatawaran karela. So rin tao, patang damdaman ding manaral ni Jesus, they feel great. They feel na may relief la. There is hope, no, in them. May kakapag-asala, may kakasikanan lalob, may kaka-inspirasyon la, may inspire la kayong panaral ng Jesus, uling titas na la dangalan, titas na la, dangigisinga na, itang masanting dang posibilidad. Hanyapin sinabi raw, kayang pamanaral, mit mong kayo pa yan. So, upaya, pisabihan tayong upaya, uling maragulyang problema kaya katamong ining salitang upaya, no? Nung nano talagang buri ng sabihan, no? But, kasi bambagi yung upaya, pwede may gamitan kayong maya, pwede may gamitan kayong marok, no? Depende, nung nano yung panalakaranan, yung meto nga midinan, kayo pa yan, no? Pero, originally, nano talaga yung buri ng sabihan ning upaya, authority. Balayo, yung salitang authority, may nipat siya kayong salitang Latin, augere, nga na. Kayong Latin, augere. Iba rin ang sabihin ng augere, to make grow. To make grow. So, yapin yan yung original ng meaning ng authority. Augere, to make grow. To make grow. Ito bang kapamilatan ng kekang upaya, paragulan me. Halimbawa, simply, literally speaking, no? Ning mananaman ka. So, pipagalan mo yung tanaman mo, para yung tanaman na yan, datang yung panahon, mamulaklakya ang pong mamunga. Itabang posibilidad na malyari ng tunay dasan ng nano pamang bagay. Tanaman niya, no? Animalya. So, yung, halimbawa, yung damulag, siyasen mo yung damulag, banmira siya ketang puntong ketang tunay ng paintungulan. Metong iyang kay, bisto burden nga tamo, metong iyang talapagot magobra keng gabon, ing damulag, kay ba't manggatas siya, etc., mga anak yan. Itapang full capacity na ning tanaman, ning damulag, ning animal, nung nano. Yang kekang paunlakan, no? Yang kekang pagpursigyan. Dati supaya, no? But ken mo naman taong makanyan, no? Ing meto nga taong mayupaya, ing ating kayupayan, yapin niya ning pake na to make grow. Muli nang sabihan, ing meto nga, kasi ing upaya, potang pag-aralan tayong upaya. Nano yung upaya? Ing upaya, literally, metong yung, authority. We speak of authority. Hindi kasi kasakit kayong kamampangan, potang i-translate me. Authority nga na, it is the power. It is the power to order, to direct, to make decision, to command. That is happening authority. Metong yang kayo pa yan para mutos, para magdesisyon, para mag-guide, no? Para mag-govern, no? At ining upaya ngayon, at bang bagay,
Metong yung kay metong yung naturalesa, halimbawa. At yung taong paniwalan mo nakabod. Pagkatiwalan, may uli ng gilingan, uli ng kayapanan, ganakan, or what, litang sasabihan na pamintuan mo. No? Bala mo natural. O din ang mga lawa naman, ding professional, suling professional. Halimbawa, magsalita yung professional keng agrikultura. So, paniwalan mo kasi pag-arala na. So, maniwala ka, i-guide na ka. So, kaya naman, ing upaya, vested siya. Halimbawa, din pinoto tamong leaders, o rin kaya katamong din presidente da rin kumpanya, manungkulan ka rin kumpanya, it's a vested kay power. Binyeta, pigkalub nening tao, pigkalub dering magobra. No? Ining upaya ngayon, nukarin niya man menibat, at inyang meto nga parasan. Meto nga parasan. Naning parasana, karing kayang sasakupan, karing kayang kukontrol, o karing kayang kugovern, meto nga impake na, to make grow, no? To foster growth kining kayang pagubran, kining karintawong kayang sasakupan, o king nanumang bagay gagawa na, gagamitan ng kayang otoridad. To foster growth. To foster growth, it's always something positive. Dapat positive. Iyan negative. It is meant for growth. For growth. King filosofiya nga na, potang biling gamitan na ng Pilipinas na itang becoming na ng tao, no? The ability to becomingness nga naging itang maging kawuwulyana, ganap ng kawuwulyan ng tao, becoming king filosofiya. Pining purpose na ng authority, no? Itang kayang pasulungan mo, itang kabilyana, banmirasya, kitang maximum ng kapasidad, ang pong posibilidad ng metong tao. Halimbawa, ita mo bilang Kristiyano, no? May lalang tamo king wangis ng Ginoo, no? King wangis ng Ginoo. So ya piniteng kay katamong dapat pakirasan, maging kawangis na katamo ng Ginoo. Uling makanya na katamong lelangan. Kawangis ng Ginoo, naman kalupa. Talabay itang lupa. Kawangis, ya pinitang kayang karakter. Itang kayang lugod, itang kayang mercy, compassion, forgiveness, generosity, etc., etc. Ya pinyaning dapat tamong pasulungan. King kang kayo pa yan. Nung nano ka man nakabilyan, presidente na kami ng Pilipinas, no? Dapat siya pining paintungulan mo ini. Itang ding tawong sasakupan mo, ilaring sumulong laking pangatawra, sumulong laking kabiyayanda, sumulong laking sabla-sabla. Ya piniting pake na ning otoridad in its true sense. O nanging milyari kay katamo, no? Ing milyari kay katamo. Imbes na prophets tamo, maging profit-oriented tamo. Ing peparagulan tamo, kaya katang sariling bulsa. Peparagulan tamo yung sarili tamong lote. Peparagulan tamo yung kaya katang sariling business at the expense of the people that we serve. Pinyaning makalungkot. No? Balayo, yung istorya tamong yan, yung ganyan yung panahon na iti, no? Makadismaya. Well, itang manunatamong presidente, yausan ding Pinoy, nanuman yung maging criticism kaya. Pero, with due respect, kining presidente ngayon, nanumaning criticism kaya. Balik kitang kayang kapanahonan na latang utang, together with the governor na ng Central Bank, kasawap na ni Mr. Tetangco, during their time, alatang utang, itamo pang pautang, kaya there was a time, itamo ng pepawutang. Yung milyari ngayon, after couple of years pa mo, trilyon na yung utang tamo. Trilyon. Nukarla rin. Man mag-reflect din yung pera nga rin yung pemanandam tamo, kaya katang kabiyayan. May sakiting biya, dakala rin may nga mate, may kagyerang malati kaya katamo, o yan yung bunga na. Nanong pagmaragul tamo kining kabilyan na ini. No? Nanong pagmamaragul tamo kining kabilyan tamo nga ini. No? May ragul tamo, no? O lalo taro kung may ngayalipan, may ngayalipit, may nga dakura kakarapatan, no? King kaya katamong
king kay katamong biye, king kasalukuyan. At kay bata no pakarakal deng pupuri magsuporta. Kaya nga makatawong at makatuliran na pamibiyay tamong Filipino. Makalungkot. Etamo magigising king nutunet ang paintungulan bilang partikular bilang meto nga Kristiyano. No? Bilang meto nga Kristiyano. Yung otoridad ami paggalub kay katamo. Otoridad dya para pasulungan niya yung bansa. Aliwareng manungkulan mo, aliwareng politiko mo, ilan ang mikwalta. Ilan namong bigpasasaking kabiyaya na ning Pilipinas. Nananday pibandya na yan. Nananda, mga matelaren, mga matetangan, balakwan nga yan, makalunusing kaya katamong bansa, maging alipan niya, karingaluwang bansa. No? O tamo migigising a pilubluban, panalakaran, ing karapat dapat tamong panalakaran, lalong-lalo na, ngining kasalukuyan akabilyan. No? Ngining kasalukuyan akabilyan. So, oy ning kabaldugan na ning authority. Minigmulay aking salitang Latin, augere, to make grow. Jesus siya pinyaning penalakarana, kitang kayang kapanawanan, no? King kayang pamanaral, king kayang pamagserbisyo. Authority means service. Willing to make people grow. You have to serve them. You have to sacrifice yourself. Yan mong tanaman. Potang impose mo yung authority mo king tanaman. Siyempre, tamnanan me. Pipawasan me. Bayang mamunga. Bayang miras kitang tunay ng kapasidad ng meto nga tanaman. Yung tao makanyan mo naman dapat. It entails responsibility. Authority entails responsibility. It entails self-sacrifice. Ipin yan ang gawa ng Jesus. Leti ng Jesus yung kayang sarili. Batamong dagol. Itaming peparagulana. To the point na pekalati-lati na yung kayang sarili. Pekababa-baba na yung kayang sarili. No? Batepin kitang mumunang pamamasa. No? Mababa pa karing anghel. Just for the meantime. Although for the meantime, big pakumbabayang mababa pa karing anghel, uling dinanas siyang kamatayan. Ding anghel daranas kamatayan. Di paintulutan niyang dumanas kamatayan. Pekalati na yung kayang sarili para biitamo yung kayang itas. Banitas na katamo tune dangalan, ibalik king dangalan tamong tune bilang anak na ng Diyos. So, yapin niya ning depatan ng Jesus. Anya pinikit ding pangayaliwana ning kayang paman. Magdalang masanting nga paintungulan kay katamo. At talaturong kapanipaniwala. Uling ing mismong biyan na sinakripisyo na para kay katamo. Kapanipaniwala yung sablang depatana. Dining taong mapanabuso. Dining leader ang mapanabuso. Dining leader alang depatan no na yung kasiran daring memalen. O tila rin pilit ang tutukyan? O tila rin pilit tamong susuportahan? Dining leader arening manyira kay katamo? Makapagmulala tamo'y tamong tao. O di tamo migising. Kaya metong maragula kamal yan lalong-lalo na kaya katamong biya politika. Ngayon kasalukuyan. O di tamo migising. O di tamo manalakaran. O di tayo panalakaran yung kikatang kasalpantayanan. Kabunta na Kristiyanong may binyag, alatang panalakaran. Alatang panalakaran king matulid. Balo tamo nung nanungusto. Balo tayo Yesu Kristo. Kikilalanan tayo. May binyag tamo king lagyuna. Pero ang gatana mo king seremonya ning binyag. Alatang panalakaran. King telagata mo. Kasalpantayanan kang Kristo. Iti meto niyang maragula hamon kay katamo. Meto niyang maragula dapat tamong pigunaman. Magnasa tamong masanting akabilyan, king bie, hakabud na pagnasan ng masanting akabilyan. Pakipaglaban niya at pagsakripisyo niya ing masanting akabilyan. King bie tamo. At metong yaming prinsipyo
Ya pinintok yan tayo, ing tunay tamong leader, at ilaga na kaya katamo ng Diyos, ya pini Jesus. Yang paniwalan tamo, yang tukyan tamo, misaplala tamong masalese, itamongan, misaplala tamo, aliwa mo ring mapilan, aliwa mo ring mapilan. Makalunos, makalungkot, ikikatang bansa, iya pakakalulong bansa, babandiyang bansa, ikikatamong bansa. Dapat, ing pibandyana, kukontrol damo, ding mapilan, at ding keraklan, 70%, 80%, ila ring magdusa. In pabor, karing 20%, karing 30%, na Pilipino. Migising tamo, at di kayo pong mabandi, di kayo pong mayupaya. Sana naman, migising kayo naman na pilubluban. Yung sarili, ing kabiyayan. Ing kabiyayan, pikalub na ning Ginoo para ka ring sabla. Mo para kayong mapilan. Makalunos kayo, kayong makanya nakabilyan. Uling bisa ko at bisa. Pakibatan yung aniti, datang yung panahon. Naisip misa na yeldo, marap kayo king Ginoo. At nanong lupang irap yu, karining takalatawang pepasakitan yu, para mo king sarili yu. Nanong lupang irap yu king Ginoo, karining tawang pepasakitan yu, para mo king sarili yung kapakanan. Migising tamo at mimulan. Banmi ka masanting tangpaing tungulan, lalong-lalo na itamong ining kasalukuyan, Pilipinong magdusa, alipan king sarili tamong bansa. Migising tamo, mimula tamo, gamitan tayo, ing kayo pa yan, panpasulungan ding sabla, at isakripisyo, ing sarili tamo, itamong mamuntukan, itamong midinan kayo pa yan, pasulungan tayo, ing kakatamong bansa, king masanting ng paintungulan, ning balang metong at metong nga Pilipino. Amen. Bendisyonan na kayo ning mayupayang Ginong Diyos. Amen. Ginang Yesus, ing kay kang upaya, king iyatong iti, nga nawari, makabate, king sapilitan, apwersa, nunay king personal, pamayugnayan, mitatali, karing puso, at kaladwa keka, kapamilataning lugod, ngaming manalangin, Ginoo, kalagan mo kami, king upaya, ning marok, ay Espiritu. Ginoo, kalagan mo kami, king upaya ning marok ay Espiritu. Para ka ring sablang tatalan upaya, magtagumpela sana, babaw ding puso ring karelang sasakupan. Kapamilatan ding sapilitan na kautusan, nun kapamilataning pamanyo yung mitmong lugod karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kami, king upaya ning marok ay Espiritu. Para ka ring alipananing marok akaugalyan, itimawano sana ning grasya ning Diyos, kambening sarili rang personal a pamagmalasakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kami, king upaya ning marok ay Espiritu. Para ka ring sablang tao, tanggapan da sana yung karela makatawang kietasan, at ibuklad ding karelang puso, ing Espiritu ning Diyos, bayo lamarap king tawling pamanukom, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kami, king upaya ning marok ay Espiritu. Para kaya katamongan,
Akam tantan sana ing pamisip ng Kristo. Ban kanita ayatulan tamo ing sabla, agpangking tunay ng ulaga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kami king upaya ning marok ay espiritu. Kalubos mayupayang Diyos, ing sala ning kikang katutuan, antabayana na kami king dala ng Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwilda sana ing nanumang makasalang sangking ebanghelyo. May parigin Diyos meton sigluman ulang kang kaya pandi kami ngala kaya ang pang mikikalakay ba't ka rin ubas sa pagalaning tao para kaya kami maging inumaning biye. Mi puriyain Diyos kapilan man. Manalangin kayo kapatid, ban kanakot kay kayong daon, maging katanggap-tanggapi, arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katangi kasaplala at king mabilog ng banal a kapulungan. Ay paming biglalang, ing lugod mo, ang tabayana na sana, ing balang pinandit ning BMA. Tanggapan mo sana ring panalangin at ayin adarawon me, para karing masagat ming kapatid. Ibalik mo sana ing karelang kalusugan at katawan at atilalan mong tula ing karelang kaligaligan. Idiyadwan making kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing ginamanatili kay kayo. At keko antimon. Itasyo la ring puso yo. Makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alangang kat lupos mayupaya. Kilugod kay kayang lelanganing tao at inyang mga intuli diyang may parusan king kang pakalulo kay kayang kinabos kapamilatan ng Kristo. Kapamilatan na ring anghel at ing sablang koroning banwa, bit mong kapagmulalan lang sa samba arapan mo. Ing siwala may magasan metong sana king karela, kabang kakantaring bit mong tula, indalit ning kekang ligaya, at ngamingang sasabi. Banal, banal, banaliyeng Ginoo, Diyos sa mayupaya, pipnuyeng banwa ting yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, papalading daratang king legyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Ikapining banaloig pa kang sibulis sa blang kabanalan, uli nita ipanigapumi. Itugtog may espiritu muntimang titipang ambon kareteng ayin mi ban pabanalan nalat para kay kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya, bayan ako sang labdinawan ning biyana, pamailas at kamatayan. Kinuha na yung tinape, pepasalamatan ako, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Kuna niya iti ikayong anat ka na niya. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan pasalamat kay ka. Binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Kuna niya iti kayong anat minong kayo kaniti. Huling iting kalis ting kakong daya, ning daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya iti king kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteo, Kristo sinubliang mebie, Kristo datangyang pasibayo. Inyang yun ang gaganakan mi, o mapamakululang pa, ang kamatan at pangasabli ng mebie, darawon mi ake kay ting tinape ng biye, at ting kalis ng kaligtasan. Layan may pasalamatan keka,
ing pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang misulusulo king katawan at dayan ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan may oigpaing banala kapulungan mo ang makalaganap king mabilog ayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kami ng Francisco waki kaming Papa, Florentino kay kaming Arsobispo, Father Loud sa kay kaming guest priest, ting sablang pari, diakono, di sablang susuyo kayong banala kapulungan mo. Ganakan mula naman din kapatad ming minuna ng pepay na makimpikong kapanayan ni pangasabling mebye. Idala mo lang din sablang mayang mo na biyaking pakalulo mo kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gaban mo kengan karapat na pa makamit kayong bilang angga. Ban kambining no na Virgen Maria doon ng Diyos, kambiyan ng San Jose ang esposo na, kambiyan mo ni Apostol sa nagustihan na kay kaming patulunan, at kambiring sablang banal ang bibiyebye kalugod-lugod kay kaking kikabaning panawon. Apuriyan at apaligayan da kasana king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kayo doon sa pangmayupayang tutok hagam ng banal na Espiritu kay sablang dangalan at ligaya manggaman king alanganga. Amen. Ngini manalangin tambip ng kapanaligan at lugod king igpa karingamanong tiro na kay katamo ng Ginoo. Ipamiti ka banwa, misambaning lagyo mo, tatangke kaming pamagari mo, mipamintuan ng lub mo, kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyam mo ke kami, king aldo ngeni. Panipatawad mo ke kami, ding salami keka, anting pamamatawad mi, karimi kasala ke kami, mga paisawal king tukso, unay kabos mo kami king maro. Amen. Kapos mo kami ganaking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi. Baning kasapaning pakalulo mo, pitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang painat pagsadyan mi, panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kaying kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman, kingalanganggo. Huwag namin Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. Kamusta na babalik na ni kay kaming kasalanan, nung pansinan ming kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metungan mayagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman kingalanganga. Amen. Payapaning ginumantabi sa kapilan man kay kayo. At keko antimorin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kekongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kay kami ing kapayapan. Ni Kristo yung Kordero ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yaton, malaring mayahos king apo naning Kordero. Ginay ko rapat dapat pabalaos keka, dapat kikikas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umika mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng kayong lubusan ng sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod king saup ning makatawo ming kainan. Ipakit mo karing masakit ming kapatad. Ingupaya ning malugod mong pamaningat. King kang ganaka pakayapan mula at ibalik king kang iglesia. Idiyadwan may kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po yung orasyo imperata laban king COVID-19. O Diyos sa ibami, lalapit kami keko kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit no at may kamate no karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lo ring taong itutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi lo retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karelo, at pagkalaman mo lang alang anggang kapaynawan, detang meyangu nabi. Pagkalam mo ke kami ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, banagobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaw kami, karetang atyu king pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, amabibiye ampon mag-ari kambe mo, king kametunganing banali Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emusta na pisawiling aklis mi keko, king kaguluan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili ake kayo. At keko antimurin. Bendisyon na kayo ni Maypayang Ginoong Diyos, singig pa, anak at banal na Espiritu. Amen. Umaya kayo king kapayapan, panusigan tayo sanat pamintuan, intune tamong leader, yapin Yesu Kristo. Salamat King Diyos, maya payabak po kekongan.